Мен үшін достық өте ыстық және қымбат. Мен бұл достықтан көптеген достар таптым және де өзімнің білімімді толық жетілдірдім. Достық мен үшін екінші бір отбасы. Достықтан мен өзімнің бір өзіме тән, өзіме ұқсас бір жандарды таптым. Олар маған туысқандай бір отбасыдай болып кеткен. Осы достық деген ойымды ойлап тапқан адамға үлкен өз рахметімді білдіремін. Достық бұл мен үшін жай ғана оқу орны емес, ол мен үшін арманға жетелер жол. Достық негізі мен жүрегімде үлкен орын алады. Себебі достық арқылы мен өзімнің өміріндегі бүкіл көз қарастарым өзгерді. Біріншіде мен білімге, оқуға деген талпынысым, сүйіспеншілігім артты. Сол үшін мен бүкіл Қазақстан бойынша достық мұғалімдеріне, апайларына үлкен рахмет айтам. Достық мен үшін ең бірінші ол білімнің нағыз орталығы. Екіншіден ол менің екінші үйім, екінші отбасым.